Bonswar e byenveni pour nou bilten spor pour sa Dimans le 10 Me 2026. Nou sel size nasyonal i anmenn nou Stad Linite, kot nou vwar aksyon dan Absa Premier League. Batay pour dezyenm pozisyon lo klasman in ariv a son lafen yer avek Côte d'Or ki ti fer viktwar 5 lo 1 lo Bel Air. Menm si zot ti vwar zot deryer boner dan sa match, Côte d'Or ti reponn dan en fason enpresyonan avek senk gol pour konfirm zot pozisyon konman vis sanpyon Absa Premier League avek en match ki reste pour zwe. Apre ki zot rival pli pre dan lakours pour fini dezyenm, Pointe Larue Bazaar Brothers ti sibir defet kont sanpyon Foresters Vandredi, Côte d'Or an blan ti konsyan ki viktwar ti pou asir zot dezyenm pozisyon. Tandis ki Bel Air zot, ki sa sezon in koz pa mal problenm bann lekip, sirtou dan premye round, ti konnen ki 3 pwen ti pou ranforsi zot katriyenm pozisyon lo klasman. Devan en lafoul ase vokal, sa match ti konmans byen pour le de lekip, avek Bel Air ki ti determinen pour challenge enn bann lekip avek pli bon laliny latak sa sezon, e ti zot ki ti tir premye koudpwen. Dan 21yenm minit, lo corner leve par Riano Denis, Fadoula ki ti'n sap markaz pour skor avek latet lo near post e donn sa lekip santral lavans 1-0. Sa gol ti donn sa lekip an ver konfidans e zot ti'n kapab double zot lavans en minit apre, me sa fwa si keeper Neddy Lesperance ti'n kouver byen son premye poto. Côte d'Or ki dan premye round ti bat sa lekip Bel Air 3-0 lo Praslin, ti santi menas ki sa lekip i kapab koz zot dan zot demars pour fini dezyenm, donk vitman zot ti aranze. 4 minit pli tar, dan 25yenm minit, Malgas Mami ti met sa match dan balans, letan i bat keeper Danny Berivo apre en cross sorti kot son konpatriyot Elio. Depi la, ti annan zis en lekip an kontrol. Sa gol egalizasyon ti sanz momentum sa match. Selman 3 minit pli tar, Côte d'Or ti pas devan. La ti annan sa bon zwe lekip e finisyon ti par en lot Malgas, Elio, ki ti annan ase letan ek lespas, keeper Berivo i ganny bate pour en dezyenm fwa. Bel Air ti vwar li difisil pour cope avek lavites e mouvman sa lekip Pralinwa, e Elio pa ti ankor fini. Dan 31yenm minit, sa atakan ti skor ankor, letan ki Gildas Limberaza i fer zoli travay lo kote gos e apre santre pour li fer son brace e agrandi lavans Côte d'Or pour fer vin 3 lo 1. Toudmenm, Bel Air ti'n kapab redwir sa skor zis avan lafen premye lanmwatye, me lesey an deor kare Riano pour fini lo bar, ki fer donk Côte d'Or i antre dan vestyer avek lavans konfortab 3-1. Dezyenm lanmwatye ti repran dan menm fason, avek Côte d'Or ki ti kontinyen domin posesyon e dikte tempo sa match. La ti pran 8 minit pour zot katriyenm gol arive. Lo corner leve par Vince Fred, Jeron Joubert i azout son non lo score sheet e efektivman termin okenn lespwar Bel Air pour fer en comeback. Côte d'Or ti kontinyen pouse dan latak e montre akoz zot in enn bann lekip pli konsistan sa sezon. Dan 67yenm minit, Gildas ti konplet zot viktwar, letan i met zot senkyenm gol e souliny en lot performans dominan lo sa lekip Bel Air sa sezon. Souflet final ti non selman konfirm viktwar konvenkan 5-1, me osi en lakonplisman enportan pour Côte d'Or, ki aprezan annan 35 pwen e matematikman asir dezyenm pozisyon avek en match ki reste tou lekip pour zwe. Sa rezilta i osi gard zot devan zot rival pli pre, Pointe Larue Bazaar Brothers, ki li Vandredi ti perdi kont sanpyon Foresters. Nou'n achieve nou lobzektif, nou'n ganny sa 3 pwen ki fer nou asire nou fini dezyenm sa lannen. Zisteman, parey ou'n dir, dezyenm pozisyon sa lannen, konpare avek sezon pase, zot ti sanpyon, en pti pe dezapwentman la kwa? Definitivman, i annan en pe dezapwentman akoz lobzektif se retenir lakoup. Mon krwar dan nou parkour, i annan bann game ki nou pa'n tro konsistan, ansanm sa ozordi nou war nou dan sa pozisyon. E ankor, dir mwan, pour dekrir sezon pour Côte d'Or. Côte d'Or son sezon, i pa'n mal ale li. Me mwan konman lantrener, mon still krwar pour dir nou ti kapab fer pli byen. Bann zwer si ti donn en pe plis, e osi kote nou coaching staff. Mon krwar si nou travay en pti pe pli dir, en pti pe pli byen, nou ti kapab fini sanpyon. Pour Bel Air, sa defet ekrazan i gard zot touzour katriyenm avek 28 pwen, e zot pou aprezan swete termin zot sezon lo en not pozitiv, letan zot zwe kont Pointe Larue Bazar Brothers dan zot dernyen match le 21. Mon en pe dezapwente lafason ki nou'n partisipe, nou'n concede sitan bokou gol. E match prezan i vin difisil pour nou. Mon pa ti ekspekte sa skor, me selman in ariv koumsa, mon bezwen aksepte li parey i ete. E zisteman, sa defet ozordi, katriyenm pozisyon, me selman nanryen pa garanti. Alor, en pti pe la mannyer zot pe pran zot dernyen match? Anyway, parey ou pe dir, nou katriyenm. Pour nou, nou sezon, nou pa'n mal fer nou sezon, nou. Pour nou fek monte dan premye divizyon, nou sorti, nou katriyenm pozisyon. E mon krwar nou'n ase fer en bon sezon. Nou'n anmas bokou nou pwen dan bann premye round, e sa manke dezyenm round in ed nou ki nou kapab stabiliz nou lekor pour dan sa pozisyon ki nou ete ozordi. Apre sa match, selebrasyon ti kontinyen pour sa lekip Pralinwa, avek bann zwer ek zofisye ki ti ganny prezante avek meday dezyenm plas, avek Vis Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Dolor Ernesta, ek Michael Delpech, ki en manm lo komite egzekitif sa federasyon. Côte d'Or pou aprezan tourn zot latansyon lo zot dernyen match lig sa sezon, kot zot pou rankontre sanpyon Foresters le 23 sa mwan, en match ki promet pou enn eksitan pour termin sezon. Sete bann size ki'n fer nou bilten tanto. Pas en bon lasemenn pour swiv bann progranm avek SBC, anmezir ki ou reste an bonn sante. Nou a zwenn demen.